E tirelhin cho t'a se kwitan a rilnai, e ikon t'i business ho a, e yer leading Thunderbird Lodge hulie. Chela kwasa koda, e kon t'i e yer hatoneltken, e yer tan a rilnai, t'a yan nisi kantweo a sislin e tailchutsi ana, chela kwasa nakech a delpakaiotsi, el ketinch a delepakaie, e tine hopakha ahoti. To tine, chela kwasa khaile, tene teitlinaza, e kon t'i tangi papa ahoti. Nitaotsi chela kwasa yakanintil, Labradorotsi, BCotsen, nueia teinene Northern Territories, e ike tarliokotsi tan chela kwasa tanakanintil e yer tan a rilnai pasi patsaratiha. Lhin choke la tarelt'i 90% hotsen kantu hatoneltken lhin choke. E i EAL programs hulie, e tir equine assisted learning programs. E kantu chela kwasa hatoneltken lhin choke la tarelt'i t'a nintil tatana. T'a thea hatoneltken hate e tir lhin cho hatareltane. Lhin choke torel yai ha kantu the hatoneltken. E i tla lhin cho hene tanari ni hechautu lhin choke telt'i haralten. Lhin choke telt'i hechara tai sa ha kantu lhin choke telt'i kantu hatoneltken, kantu tan a rilnai pasi. Lhin chochu se kwi elleneri ti the halten. Hotie lhin choke ta horin sha hechara, e yer tet a lhin cho alun t'a hayoneltkene, e ike ta thata halten. Ku lhin cho huntlateyeneri ni hilete, alhatune lhin cho ti patlalti, lhin cho san papahore nahile, thaotsi tonti chela kwasa hel akatalanania. Lhin cho t'a the chela kwasa kanilkere, chela kwasa heltsen. E rutu hotie tene heneri ni hatia, chela kwasa ti hatoneltken, tantu lhin chok heltayaltiha. Tana ha ho pasi lara hotine kulu, e kulu e kantu e kuhu a. Lhin chochu chela kwasa elleheneri tiha. Lhin cho hun ya, tene heneri ni hati i kantu. Lhin cho ti tapeti, tsethie chela kwasa tsarani. Lhin cho ti e kante, t'a chela kwasa pelilti si kine relkwi hati. Lhin cho peliati t'a kantu chela kwasa heneri ni, yeke ta thata tai ahile. Chela kwasa nik e hakalchu, lhin choke ta thatachu, e tune. E a, tantu lhin cho heneri ni hu lhin cho helialtisi, kantu el titasa, tantu lhin cho yeneri ni waloha, kantu el tseheti. Lhin chochu chela kwasa el tseheri ni hati, tene tetline, yanisa tatana pakochonsi. Lhin cho hotie heneri ni, lhin cho ti kesetli, e kantu chela kwasa hatoneltken, e tine ti e te kesetliha, tantu lhin cho pekesoritlihi pasi. Nakhe lhin cho eleltehile. E i t'a chela kwasa chu lhin cho eleheltesi. E elanilie hal inli tantu el tseheti waloha. Tana la lhin cho hene tanari ni hile. Kulu tene tetline hotie lhin cho heneri ni. E i kantu se kwi hatoneltken. T'a the lhin cho heriti wali, e peti hodale heriti, ye thika ti heriti hu, tantu ella elle heneriti wali. E i ta saha, chela kwasa chu lhin cho elle heneri ni hu, el tseheti, tantu chela kwasa naralna waloha, lhin cho ti ye tseni. Nakhie chela kwasa lhin cho heretule, e i t'a hola, chela kwasa ti hopakha horena hati, ta hantat saktali, kulu t'a huke kuhu ane, lhin chochu el kana hetha, el tsehetili, lhin cho ti chela kwasa tseni. T'a hu papahorenasi, chela kwasa lhin cho heltayaltiha ho a. E yer kuli, elle heneritike, e tune tsen haneti hati chela kwasa, tantu naralnai pasi. E nakhe elzana, chela kwasa chu lhin cho el tsehetili, tsinoneltu, nita, chela kwasa naralna poriti. E yer t'a chela kwasa naite, pehoniene zun lhan tarita. Yanadanana, tinana tatas ine, nita kaltana, nita ta naralna chela kwasa. E kon ti honisi nie, pakantaras tahi, tas intali. E chan horse program naiterni tati hu tolnili lhan. Chela kwasa lhan nochasi nateli, nahie lhan lhakole lhin choke tan a reltule. Kulu tantu el tsehetie lhin chochu, nita tan a rilnai, ei nuhanacha kan tu nintedani tana tanaltanakota chalakuasa tlanhatonaltken tlin chuchu chalakuasa ltsara tipasi tanarilnaiha. On the horses. Etir tanatanu tanarilnaiha, ei kon tu petsitanli, penitanli, pachanitanli kan tu hatonaltkeni. Ei toke hatonaltkeni sakuihonaltan kuentanli. Hotiyan nada ya tataral aha nintetaniten. Come out of school and be, you know, very successful people. Etir tan tu tanakota hatonaltan tlin chohel, ei kan tu tan tu chalakuasa tsara tiwali, ei sapanesunasan palahel akatalana, tan tu asihene tanariniha, ei ritlisi elu. Youth and give them more opportunities to get educated and find something that works for them, whether, you know, hands-on work or academically, that type of thing. Ei artaskan tata yinle, kulusa asiellan ta tanakota hatonaltkan wali, etir ikisi akonastan, tan tu yanada asi hataralkan waliha.